Bala yere tá sean hochtachlog mae din de héine an tochtúla fíd go bhí fára mis gur níhuiris ru géad fáilte ag glár áhaidin. In uver glár an chéad chás gon vírus coronach Ilan na héiren jamuid amach fin man na mé feriste hastal fríd Erfurt flutlia bailach as an idáil agus mu de kaint le poli nícharan Balbeg. Be mu de kaint chama foin tionchor atá ag an vírus na marga go háiridin airí technoliachta agus maiú mór méid airí atá tíocht as an ás le canó munachan agus bíon níl ommuid a kaintlinn fui réfháchan na néanlach agus freisin foin gaint atá istáitian tí Verica foin vírus coronach agus an té atá a cora I ganas an bheachtas leis Skype an vírus stoppa in sin. Beim de kaint chama leis an Dr. Líse níróda foi fleintanga iris atá a réiti agus cuairidíarin tileidirach heimsir meach Fergie Macran ó vetéir an na bhéisig inseachtait údachain foin steirim ó bhfuilsúla ag idir seachtainna sin sneachtaile de agus annaí. Das charmaidin na príomhscéalta agus tas muidir na scéalta nuíochta náisiúnta agus idir náisiúnta atá firéirún maidin ag sémas macdonacha. Gurmáid garmlagus balóirí. Tá na hódar ar sláint ar chuintíomh na teoran na ggéar ebrúach cén teanghil bhí go bobbal le beanna mé firiste a bhfuil sé déimhnithe gúil an vírus crónach ortha. Tá na hódar ar sláinte ag ggéar ebrúach céileis ar a teanghil ag meán agus cén chéile déile lehab sin onas na scape an vírus tiile. Agus tá bhean email feriste bhfuil sé déimhnithe gúil an vírus crónach ortha Malta ag na hódar ar sláint is na sé chundé as an goéir chuirsíneol gan na hódar go bhéiteach go raibh an COVID-19 ortha. Le gá lá heistil na bhean is tuaisgurt na hidáile agus cailínógan na cuideachta ar etalán go bla clia agus as sin tictar gur thógan bhirrta go bus go beal feriste átar lééis ar ghachtú teala le rá nar a siar fóna. Tá an bhean is fao chóram leis an ospidéal nó réanna mé feriste áit bhfuil si scara amach ó áthar eile. Tá cailínó go bhíon na cuideachta Somáile áit bhfuil si ag fannacht le tarraí tástalcha leis. Tuaire an réon sláinte ólas ar maidin fao choréití agus a táin tír gon vírus crónach. Déir an príomh effigeach sláinte an Dr. Tony Holohan nach nachrach an scéal. Go bhfuil cás gon COVID-19 déimhnithe ar Ilan na héireann an chuimé na hódarasin seo ag déileáil leis an vírus. Tá na sacrithe ar fad a heastíonn cura a bhaim le réint mísa a dúirt an Dr. Holohan agus ní rara an cása tá déimhnithe mé feriste an policy sin a dúirt se. Tucha an grúpa náisiúnta comhairnithe éigeandála le chéile ar maidin le réiteach agus stem thorthé atá ar bailachan seo. Bei fullarh aimsir bhfuil stadas áraiste le a bhaim is 7 go chundaithe ag síne le cósta a néitir ó chéirí óthua go dún ngáil agus bei fullarh buí a bhaim chun chudealagan tír. Tucha an fullarh do aimsir a bhaim agus 6 lag ar maidin amárach agus bei sé bhaim go mar sin 3 lag ar maidin a dóna. Tá effig na heimsire ag bagart gur chun donacht seachas a bhálart rachas na tiltte tá hanahéin sa tír. Deir an tráseo léiríonn ahreithnú a dionanta ar úsáid ó réomhairí glóine is seomraí ranga is scaile gon na mí go mainan go leor deacreachtaí leis technoliacht agus gur módachar na leas a dhéanann siad mar áisina éidechais. Coláiste ó rátó a gon na mí thug faoin staidir a léire gur an na daltaí á gur ar 6 ran ag nó réomhairí. Gur siad a caihaní smó ama ag immert clufií ag sipadóireacht agus ar cumarsáid ar na meán hóisialta seachas bheith díú ar go dábhar scoile. Bhí an choláiste chean gan na chéad bheanscoil na sa tír thugus é policy go gathach riomhairí glóine a bheith na daltaí ar fad a bhíh tuairt faoin testas sóisireach. Tá an policy sin níos chur ar ceall agus tá téex leabhar go dúirt a reis sna ranganna. Sin iad na scéalta náisiúnta agus idirnáisiúnta don tráseo.